Malɛ Nuääri. Nɛɛri yɛn diaal kɛ ciöt Nuääri. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, bia lɛr mi pay tuɔɔk ɛn täämɛ, bia jɛ liŋ thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ciɛ jek, nyuakɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ba jɛ liŋ ɛ Nuäär tin kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ ben ɣöö ji̱n bia subscribe kä bi notification bell bi jaa tuany mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Yɛn Nuäär diaal kɔn ti liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ ti yɛn kɛ ti cop kɛ diɔ̱k kiɛ ŋuan ti bia liŋ kɛ ta̱a̱dan ɛn wä ŋuani kɛ jɛ. Ɛ mɛn nhiam bia ŋa̱c ɛnɔ, ɛn walɛ rɛy dhuaar ɛn cual kɛ i̱ Yambio kä Western Equatoria. Te ko̱r tëë thi̱n, ko̱r ɛmɔ kam SPLM-IO kɛnɛ kumɛ duŋ Kiir Mayardit la duŋ ja̱a̱nɛ, la SSPDF, South Sudan People Defense Force. Nɛy tin kɔn tin la ji̱ SPLM-IO kɛ tin ruac kɛ wut ɛ cual kɛ Alfred Futuyo, wut Equatoria, kä Western Equatoria. La Western Equatoria gua̱th mi ca target ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱th mi bär ɛ Kiir Mayardit kɛ guic kɛ jɛn ɣöö bumkɛ. Western Equatoria ti nɛy ti cual kɛ Balanda ni tekɛ thi̱n, ti Azande ni tekɛ thi̱n. Balanda ni la kɛnɛ nyi̱n kɛ nɛy ti cual kɛ Azande ni. Azande ni mɛt kɛn kɛ Kiir Mayardit. So kɛn ti kɔn kualɛ use kulɛ nyieny kɛ Balanda ni. Ce̱tkɛ mɛn tämɛ kä mi kɔn wä kɔn kä Greater Upper Nile State, use kɛ tɛɛt lo mɛt kɛn kɛ kumɛ Kiir Mayardit bä. Kuak la use lo nyieny kɛn kɛ Nuääri. Jɛn daanɔ tuɔɔk thɔŋ mi bä kä kui̱c mi kä Western Equatoria. So ɛn tactic ɛmɛ mi use kɛ Kiir Mayardit kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee Nuääri kiɛ SPLM-IO dee kɛ ba, dee jɛ bath kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw. Nɛmɛ kɛl mi bia ŋa̱c kɛ jɛn kui̱ ko̱r ɛmɔ. Mɛn dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, dec ni tɛɛni rɛy wec kä Wac ca kɛ kɛp na ji̱ SPLM-IO. Nɛy tɔ̱ ka̱n kɛ näk ka tëëkä ka kɛɛl kɛ ji̱ SPLM-IO ɛn tämɛ. Nɔmɔ mɛn ci kɛn lat kɛ lat ni ɣöö wut ɛ cual kɛ mɛ Johnson Olony go̱o̱rɛ jɛn ɣöö näk ɛ tɛ̈tkiɛn. Kɛ ɣöö tɛ̈t thilɛ mi naŋ kɛ thi̱n rɛy ko̱r ɛmɛ. Kua use ni kɛ Ja̱a̱ŋ kiɛ Dinka government. So nɛmɛni ɛ kɛl mi ci kɛn ɛ lat. Mɔnɛ diɛn mi banɛ ŋa̱c kɛn nɛy ti cual kɛ tɛ̈t tin ci run mobilize lo tëëkɛ nɛɛkiɛn guic kɛn ɣöö bi ko̱r in bi tɛr. Ɛnɔ, ca Johnson Olony ca jɛ use ɛ Ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ lo ci kɛn ŋuɛ̈ni ti cop kɛ 326 wi̱cdɛ nɛy rɛw ti lam wuni, nɔ kɛ mɛn ti cop kɛ 713 ti ci rɔ̱diɛn volunteer bikɛ wä rɛy ko̱r, bikɛ nyieny kɛ Nuääri. Nɛy ti thilɛ kɛ ŋi̱i̱c ka̱n kɛ mi ŋi̱eec, thilɛ gua̱a̱th mi ca ŋi̱eec thi̱n. Dɔ̱ŋ da̱a̱ ɣöö mi ca ji̱ jiök ɛn ɣöö jɛn ɛ yɔ̱t mac ɛn ɛ kiɛ lɛl ɛmɛn ɛn. So nɔmɔ ciɛ kua̱r surprise, but ɛ ɣöö näk kɛn tɛ̈t kui̱c kɛn kɛ ɣöö tɛ̈t kɛn i̱ ti tɔt, okay? Thilɛ kɛ lua̱ŋ. So mi yuɔth kɛ ɛ Ja̱a̱ŋ, jɛn ta̱a̱ dan ɛ yuɔth kɛ nɛy ti cual kɛ Bɛlɛn, nɛy ti cual kɛ Azande ni bɛ rɛy wec kä Equatoria. So ti̱ti̱ ɛ kɛn kɔn la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn tämɛ kä Western Equatoria kɛnɛ Upper Nile ɛn tämɛ kɛn ko̱r kɔn tuɔɔk. Kä Upper Nile ɛ Nuääri nyieny tɔ̱ni kɛ tɛ̈t ti ci rɔ̱diɛn mat kɛ Ja̱a̱ŋ. Thɔŋ mi bäni kä Western Equatoria, nɛy ti kɔn rɔ̱diɛn mat kɛ Azande ni kɛnɛ Ja̱a̱ŋ ti nyieny kɛ nɛy ti cual kɛ Bɛlɛndɛ ni kɛ ɣöö i̱ cuŋkɛ kɛɛl kɛ SPLM-IO. Nɛmɛ ɛ jɛn daanɔ go̱rä dee update kä yɛ, ɛn bia te mal. Cu jɛ pär wi̱c ɛn ɣöö please bi share, bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn, bi comment kä bi subscribe kä jɛn channel ɛmɛ, bia te mal.